Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqta masis runa masis noqa waliqlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runas Collahuara llaqta nisqata imarayku uj suscriptor mañarimun kay takiy runata paypata sutin karisan Fabián León Maldonado pay payrayku uyarikusun uj takiy kay takiy runasmanta chantapis qankuna tukuy yachasqaykichista kay takiy runasman qhelqarimunkichisman chayman jina ñawrinqanku tukuy chay yachayta jap'ikunqanku umankupi. Kunan apachiy munani uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makita, pichus suscribikamunku kay canalman, pichus chaskiy apachimuwanku, paykuna kanku. Escobar Cancino, Sangre Antigua, Silvana González, Paulo Álvaro Domínguez Farrón, Silvia Fraile, paykuna allinchamusqas kachunku, chantapis mañariman qhawarinankuta kay canalpi chay chhika videos karisan, hinallatataj paykuna mañarimunkuman ima takiytachus qhawarikuy uyarikuy munanku noqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlarisaj Castilla qallupi runa masinchis. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al grupo Collahuara Llaqta a petición del suscriptor Fabián León Maldonado. Por él vamos a disfrutar una de sus canciones de este grupo. Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Ellos son Escobar Cancino, Sangre Antigua, Silvia González, Paulo Álvaro Domínguez Farrón, Silvia Fraile. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también ellos pueden sugerir. También pedirles a todos los hermanos chilenos que conocen de este grupo o sepan de este grupo, comenten todo lo que les viene a la cabeza, porque veo que es un grupo muy antiguo por la foto, ¿no? Y yo creo que es importante recordar aquellos grupos, pues, que han abierto las puertas o hecho el camino para todos los artistas que hoy existen. Sin más que decir, vamos a escuchar, porque es un audio, la canción El árbol y la paloma. En quechua sería Sach'awan Urpiwan. Eso es lo que vamos a escuchar y como siempre lo que yo entienda, sienta con respecto a la canción, les voy a comentar, así también ustedes pueden hacer lo mismo. Collahuara Llaqta quiere decir pueblo Collahuara. Llaqta es pueblo, porque el nombre está en quechua. Qankunapis llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiy chayman hina qhelqarimuychis tukuy yachasqaykichista hinallatataj noqa mañaykichisman ichapis riqsinkichis kay takiy runasta chayman hina chaskis apachimuychis ama qhepakuychischu chayman hina ñawpaqman ririsun kunan ichapis mas riqsiqtiykichis kay hermanos chilenos qhelqarimunqanku chayman hina ñawirisun chay yachaykunasta chayta hap'ikusun umanchispi kunan qallarina uyariy kay takiyta. Uf, es una canción con varios matices de varios instrumentos autóctonos. Inmediatamente me hace recuerdo a mí, a mi país, por la misma forma como tocan el charango, la guitarra, no sé si es huancara, pinquillo, quena, se puede decir tantas cosas como en la imagen que estamos viendo. Yo conozco con el nombre de Toyo, no sé si ustedes conocen con ese nombre. Hay muchas cosas que se me vienen a la cabeza cuando escucho este tipo de músicas. ¿Por qué? Porque en esa época los artistas estaban experimentando fusiones de instrumentos con países como Bolivia, Perú, Chile, Argentina, y al mismo tiempo estaban intercambiando canciones, se puede decir, otros tirando más por la samba y otros tirando más por el folclore boliviano, dependiendo a, a la empatía que los artistas estaban teniendo en esa época, se puede decir, porque ellos han empezado a hacer música sin rivalidad. Ellos han empezado a fusionar instrumentos de diferentes países. Ellos han empezado a hacer el camino para aquellos artistas que hoy en día tienen el camino ya hecho. Ellos empezaron a caminar de pueblos en pueblos para ir enseñando su música. Era muy difícil, ustedes saben. Casi la mayoría de los artistas que han empezado de los 40 hasta los 70, 80, pónganle, aún todavía estaban caminando de pueblo en pueblo, cargados de sus instrumentos, y muy pocos han logrado, se puede decir, salir al extranjero, ¿no? Y aquellos que han salido al extranjero hasta hoy en día se les escucha porque han ido a mostrar nuestra música por todas partes del mundo. Y eso es un trabajo muy, muy arduo, se puede decir. Yo creo que ha sido cansador para ellos, pero han logrado transmitir lo que es el folclore, sin importar de dónde sea, porque este folclore a mí me llega, pues no saben cómo, porque ya ustedes se imaginarán que yo veo en la música a mi llajta, en este tipo de folclore autóctono. Noqa nini llajtamasis kay imaynatachus takiy runas ch'ajwaku guitarra warankata ch'ajwarichimunku pinkillo, quena, tarka, chaykunastaqa sumaq ch'ajwachimunku. Imaynatachus kay takiy yuyarichiwan llajtayman chay rato pacha apawan ari. Kay uyaypipis qhawasayman hina llimp'iykunas chay rato. Imarayku hinata nini, paykuna qallarinku, uj llajtaman, waj llajtaman riytawanqa riqsinku waj instrumentos, chay waj instrumentoswan chaqruytawan takiyninkuwan hina kay hina takiykunas kusirispa paykuna waqarichinku instrumentosta. Chayman hina noqanchis uyarikunchis. Chayman hinataq paykuna tukuy suyusman rinku riqsichik kay takiyninchista. Imaynatachus paykuna sumaq llank'anku unay. Wakinkuna kunan kay pachapi artistas manaña hinatachu llank'anku. Paykuna imaynatachus noqa chukurisani kay camarapi hina chukuytawan takinku. Paykuna mana hinachu. Paykuna sumaq llank'aytawan atispa mana atispa riq kanku uj llajtaman waj llajtaman. Imaynatachus chay watas nisunman 40 watasmanta kunankama kay nisunman, a ver, 2, 3, 4, 5, 6 pacha wataskama paykuna hina sumaq llank'arinku. Chayman hina noqa nini kay takiqa chaqrusqa instrumentos tukuy suyusmanta. Takiy runas hina parlarikuytawan takiy runaskamaqa niq kanku kayta yachanayki tiyan waqachiyta kay astawan sumaq nispa. Hinata paykuna yachachikuq kanku. Kunan kay pachapi manaña hinachu kanku. Maqanakunku. Chayman hina noqa munani kay hina takiykunasta imarayku yuyarichiwan tukuy llajtayta kusisqata kunan uyarinallapuña. Aquí también mira la variedad de zampoñas, y no solamente hay, aquí falta el hachasiku, que es 1 metro y más, y no siquiera hay una sola zampoña, hay de 2, de 3, dependiendo al tono, dependiendo a la música. Yo conozco variedad, pero yo no sé ni cómo lo usan, eso sí. Ahí, qankunapis rikurisankichik llaqtamasis kay sikus imaynatachus phukurisanku, tiyan sikus huch'uy, hach'asiku astawan hatun uj metro hina, astawan chay faltanraq kaypi. Tiyan iskay iskay phukunas, kinsa, tawa, phisqa, tukuy tukuyta paykuna phukunku. Chantá mana noqa yachanichu imaynatachus phukukun, imaynatachus takiypi uyarikun wajina, arí chayta yachani. Kunan uyarinallapuni. Charanguito. Yo soy el árbol que el viento desgarra al pasar. El que creció solo y donde no hay ni un otro más. El que Centro de Pueblos Andinos de Bolivia, volumen 2, Collahuara. Para que vean que nuestros instrumentos están fusionados. Bolivia, Chile, Chile, en toda Sudamérica, no solamente en dos países. Eso debería pasar en la realidad entre nosotros. Empatizar, llevarnos bien por la vivencia de todo un país, de toda una nación. Por eso digo, la música no sabe de odio, la música no entiende de nada ni de idiomas, la música nos une. Lamentablemente que en nuestra cabeza eso no podamos entender para practicarlo entre humanos, ¿no? Noqa nini llajtamasis kaynin, nin, uj centro nin, llajtasmanta, llajta andinos, Bolivia suyumanta, Collahuara nin, imaynatachus paykuna tantakuj kanku kay Bolivia, Chile ichapis tantakuj kanku. Noqa jina munayman tantakunankuta tukuy suyus, uj jatun suyu ruwanapaj. Cosachá kanman chayman jina charla parlarikunapaj, rimarikunapaj, chayman jina ñawpajman rinapaj, imaynatachus t'ukunchis, cosachus manachus chayman jina kawsakunapaj sumajta. Takeyqa ma yachanchu chejnikuymanta, ma yachanchu kay runa simismanta, ma nimamanta yachanchu, takeyqa maymanpis rillan, kikinta ichapis chajrukuytawan noqanchis risuman, cosachá kanman, kunan uyarinallapuni. Desafía al fuego y al hacha del leñador, el que no cobija nido, ni tampoco tiene flor. En el verano mi sombra ninguno cubrió. Hermosas voces, si tan solamente entendiéramos lo que nos quiere decir la letra. Somos todos árboles, tenemos nuestros destinos hechos, pero a veces nos torcemos como muchos árboles en la vida real, ¿no? Las plantitas. Pero a veces queremos dar sombra a otros árboles, queriéndonos. Por eso dice el árbol y la paloma, ¿no? La paloma, ¿dónde se posa? ¡Guau! No lo sé. Ya estoy empezando a divagar. Ustedes, a lo que entiendan la música, expresen. Yo, ya saben, voy escuchando y ya voy imaginando cosas, ¿no? Noqa nini llajtamasis kay sach'a nin, imaynatachus noqanchis sach'a wiñakunchis cheqanta, ichapis wist'uyanchis imaynatachus kay sach'aspis wist'uyanku. Chayman hina ichapis uj urpi hamun tiyakuq, sach'api. Chayman hina kawsaypipis kikillantaq uj qhari uj warmin tiyakunku. Chayman hina wakinkuna sach'as atipay munanku wakin huch'uy sach'asta kikillantataq kawsaypi tiyan. Wakinkuna hatun sach'asman hina rikhuriy munanku, wakin runastataq saruriy munanku, kikillanpuni. Qankuna uyariychis, qankuna imatachus t'ukunkichis kay takiywan chayta nimuychis, kunan uyarina. En el otoño mis hojas nadie vio caer. En invierno el viento norte casi el alma me arrancó, dejándome entre las ramas una paloma puede ser un símbolo de la paz o la paloma es algo que buscamos nosotros. No sé, ustedes qué dicen. Noqa nini llaqtamasis kay urpi kanman qhasi kay nispa, ichapis noqanchis chayta uyarinchis, ichapis chayta mask'asanchis, imarayku kay llakiypi kawsakunchis chayrayku shinata mask'anchis qhasi kayta nispa tukuy suyuspaj, kunan qankuna nimuychis. Runamanta, lo que viene del pueblo. Eso es lo que quiere decir. Runamanta, lo que viene del pueblo. Vaya, tiene muchos álbumes, ¿no? Estos cantantes. Collawara. Uf. Ese es el pinquillo, si no estoy equivocada. Madre mía, cómo se mete la canción dentro de mi cuerpo, se diría. Yo no sé ustedes qué piensan, pero son canciones preciosas, preciosos instrumentos andinos. ¡Guau! Grandes artistas. Uf, no quiero emocionarme yo, porque cuando me llega a mí la canción, sin importar si fuese solamente instrumental, ¡guau! Ya hace que mi corazoncito buc, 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 empiece a latir pronto. Noqa nini llaqtamasis kay taki chay hina misk'i. Chantapis sonqoyman yaykumun, sonqoyman ñapis kharkatichin, ukhuyta ñapis waqarikuy munani, hark'arikuni, imarayku waqay ch'uru niwankichis imana. Ancha sumaq kay hina instrumentos andinos sonqonchisman chamuwanchis chayqa, maymantapis kay chamusunki sonqoykiman chay kusapacha. Kunan uyarina. Palomita, fue tu suerte llegar hasta mí. No encontrarás en mi pecho nido ni calor. Quédate mientras dure tu mar. Si se han dado cuenta, en todas sus portadas de sus discos han ido enseñando tanto a la gente del pueblo, sus tejidos, los lugares, tantas cosas están enseñando, mucha información. Y al mismo tiempo lo que me gustó, el canto del pueblo, sí, el canto del pueblo debía ser para el pueblo. Es importante que cuando ustedes vean un vídeo o lo que sea, compartan, si es de este tipo, ¿para qué? Para que se haga viral este tipo de vídeos, para que la gente conozca, vea el origen de la música folclórica, porque este es el origen, porque es autóctono. Sin importar de qué país, lo importante es compartir nuestra cultura, dar valor a nuestra cultura. Eso es importante, a lo bueno. Eso haremos virales, porque ¿de qué nos sirve hacer virales tonterías si no nos va a dar ningún beneficio? Sí, dará beneficio a aquella persona que lo hace, pero no fomentemos eso. Fomentaremos algo que valga la pena para que se den cuenta que hay grandes artistas. La canción, preciosa. No quiero, ¿cómo les puedo decir? decir lo que pienso de la canción. Ustedes escúchenlo, porque ya me he dejado llevar y ya he perdido el hilo de lo que estaba diciendo de la canción. Pero yo creo que ustedes lo van a escuchar, lo van a razonar y también comenten, que es muy importante. Noqa nini llaqtamasis kay qhawarisankichis kay tukuy llimp'ikunas rikhurichimunku imaynatachus paykuna takispa urqhumurqanku sapa wata. Chaypi t'ipakuykunas, runakunas, llaqtakunas, tukuy ima lluqsimun. Ancha yachayniyuq chayman hina qhawariychis imaynatachus kay takiy runas ñawpaqman rinankupaq rikuchimunku, imaynatachus chay culturan, imatachus ruwaq kanku, tukuy ima rikuchimunku. Chayta noqanchis viralta ruwachinanchis tiyan, chaskiyta hina tukuy ladoman apachinanchis tiyan runas riqsinanpaq, runa watiqmanta qhawarinanpaq maymantachus chaki kay taki lluqsirimun, imaynachus qallarikurqa, imaynachus sumaq takiy kaq, chayta qhawarinankupaq. Noqanchis ma chayta ruwasunchis chayri ma qhasilla. Wakin runas sunsirasllata kay ladoman jaqay ladoman apachinku. Chay mana sumaqchu, chayqa uraman saruchisawanchis, noqanchis hatarichinanchis tiyan culturasninchista, chayman hina wiñanapaq sumaq kananpaq. Y kunan uyarina. Pero en primavera vuelve hasta tu hogar, que yo moriré después de este dolor, que yo moriré después de este dolor. Miren esta portada, Ajina Kaiku dice, así somos, eso es lo que quiere decir. Collawara, mujeres de pollera, aquí los cerros, mucha cabeza, ¿eh? Que yo moriré después de este dolor. Bueno, uf, una canción preciosa. No saben lo que me he aguantado para... Porque son canciones que a mí me hacen volar mi cabeza, pero a retroceder a los inicios, apreciar todo lo que han hecho estos artistas por mantener su cultura viva. Hoy en día ya no hacen eso, muy pocos artistas. Hoy en día, lamentablemente, los valores de un artista se ha descarriado, como se puede decir. Es por eso importante que hagan viral estos vídeos y muchos de los artistas que muestran su cultura. De esa forma van a conocer mucha gente, porque cuando es viral la gente pues ve, pero cuando no es viral es como si no existiera, aunque existe. Como yo no conocía a este grupo y gracias a este suscriptor hemos conocido una gran, gran composición. ¿Qué más puedo decir? Simplemente, pues, gracias a estos artistas por hacer música de verdad. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runas imaynatachus takimunku, ancha sumaq yachankichisña. Kay hina sumaq takiyta tukuy laya suyusman apachinapaq qankuna chayta ruwanaykichis tiyan, uyarikunapaq, runas riqsinankupaq, chayman hina noqanchispis uyarillasunpuni. Ma chayta ruwasun chinkanqa, imaynatachus noqa mana riqsirqanichu kay takiy runasta. Kunan riqsisani, kunan uyarillasaqpuni takiykuna sumaq, chay chhika llank'anku, chay chhika llank'asqankuta mana noqa riqsinichu, ichapis qankuna ma riqsirqankichischu, kunan riqsinkichisña, kunan noqa link saqesqa kay canalman qankuna rinaykichispaq, qhawarikamunaykichispaq, chaskit hina apachinaykichispaq tukuy laya redes sociales niykichisman. Gente, como siempre voy a dejar el link del canal donde estamos viendo este vídeo, pero que ustedes vayan y visiten ese canal, escuchen esta canción, compartan. De esa forma vamos a seguir apoyando a los artistas. Lamentablemente no es el canal de Collawara, Pero ahí yo, como siempre, voy a dejar el link. Ya depende de ustedes si se quieren suscribir. Hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Ya nos vemos en la próxima.